may dawat na paki-dep when no silent mode tayo kumada, dagiti cellphones tayo. Kadwaen tayo dagiti sumaganad nga nangiyawat ti intention pagyaman da. Wilma and Julius Jimenez and family, Marcelina Ordoña and family, Juni Valdez and family, misa pagyaman ni Samli Rose Samson iti panagkasangay na itatangal daw, misa pagyaman ni Elma Habungan, Biteng family, misa pagyaman ti panagkasangay itatangal daw ni Rosita Fusilero Munar, John Ray de Guzman Munar, misa pagyaman ni Annie Rosal and family. Intay pa iraman nga ikararagan dagiti sumaganad, amin minatay amay kararagan isu ti kararwada. Dominador Haber, Severino Haber, Onofre Ordoña, misa minatay ni Ernesto, para kan Ernesto Gannapaw Sr., Erlin Gannapaw, Remihia, Rodelita Minalabag, Paulina Gannapaw, Bernardino Gannapaw, Maxima Mina, misa minatay Lorenzo del Amen, Siberia del Amen, Petronilo del Amen, Bernardina Soriana, Andres Cardonia, Sulpicra Cardona, Corazon Cardona, Nina Cardona, Rebecca Gauscan. Misa minatay ni Charles Derrich Marquez. Misa pagyaman ni Perla Rigor and family.
Makipaset tayo ti kanta apang lukat. Rugyan tayo dahil tiya panagdaydayaw tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Hasta kumamet ken Iraman tayo pa iti special intention, ti speedy recovery ni Jedro. Kakabsat, ti panagserbi ti Diyos, iso ti kangrunaan apuon, ti ragsak, ngagnanayon. No itat tayo ti Diyos, ti bagi tayo, ti amin tayo, dagiti adda kada tayo, addaan tayo tinapudpud no nga ragsak, nangruna ti agdaydayaw, ken agserbi kadagiti tattao na. Agkamatalag tayo, iti managayat a Diyos, tababaen ken Kristo, indaton na, ti kakaisuna nga anak na idaton, iso ti agnanayon, agrasya, bendisyon kada tayo. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo, dagiti babak tayo, tapnadapan na kaikari tayo ang makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Iti napakumbabaan kuna tayo agkonpesara, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isungag pakakaasyak ken Santa Maria magnanayon na Birhen, kadagiti aming angheles ken susantos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi da kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos. Ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen.
na kami. Apo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Ket ditoy datakapya kadagiti tatawa na indak ti panagnak na kenda ibunan nagdakaitan no dakabakruk babanda kadaydayawen daka yaman tangken ka gaputi na indakla na dayag mo Diyos na ilangitan nga ai Diyos sa maap ng napalay namin ket sika kumi Yesu Kristo bugbog tong anak Diyos na Apo Cordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Dios iti kangatuan Gloria iti Dios iti kangatuan mangikat adagiti basbasul ti lubong kasyan na kami kasyan na kami sika mangikat kadagiti basbasul ti lubong awaten kadaytoy arararangi ken sika situtukaw iti makanawan ti Ama kasyan na kami kasyan na kami Gloria iti Dios iti kangatuan Gloria iti
kangatwan, siksika uwapo, siksika ti kangatwan, ititimpuyog ti Espiritu Santo, ken iti gloria iti Dios Ama. Amen. Gloria iti Dios iti kangatwan, gloria iti Dios iti kangatwan, gloria iti Dios iti kangatwan, gloria iti Dios iti kangatwan. Kumararag tayo. Apo a Diyos mi, ti pakasarakan iti napaypayso ken agnanayon aragsak, ket ti panagserbiken ka anamarswa iti amin nga imbag, aramidam kumangarod nga agserbi kami anapodno ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timbuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo, ket dumngeg tayo si papasnek, kadagiti may basa. Dahito'y may basa na adaw iti libro ni Propeta Daniel. Iti dayta a tiyempo, agparangto ni Miguel, tinaindaklan nga anghel nga mga iwan kadigiti ka Eliam. Kalpasan na, tumaod to tiriribok, adipay napasamak, manipod pa na kaipasdek iti nasyon. Intundumteng dayta a tiyempo, may salakan tadog iti amin na ka Eliam, anailanad itinaganda iti libro ti Diyos. Adunto dagiti natay ti agbiag tumanen. Agbiag to ti agnanayon ti daduma kadakwada, ket dagiti daduma iti agnanayo na panakaibabain. Agranyag to dagiti masirib akas iti lawag ti langit. Aglawag tong agnanayon akas kadagiti bituen, dagiti nang isuro kadagiti adu at tao, nga agaramid iti naimbag. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salakniban na ko Diyos, ta sikati pagkamangak. Salakniban na ko Diyos, ta sikatit pagkamangak. Sikalaeng o Apo ti adda kanyak, ket ited mo amin akasapulak. Adda ti biag ko kadagiti imam, iti Apo ken kuana, kan kanayon as silalagipak. Asidig kanyak, ket awan ti pakaan anwak. Salakniban na ko Diyos, ta sikati pagkamangak. Iti kasta napnuak iti ragu ken ragsak. Ket kanayon anatalged tiriknak. Gaputa di mo itulok ang mapasamak, iti lubong dagiti natay. Di mo ipalubos nga agrupsa, tinatulnog nga adipen mo. Salakniban na ko Diyos, ta sikati pagkamangak. Isurum kanyak ti dalan nga agturong iti biag, ti kaadam kanyak, punwennak iti ragsak, ket iti tulong mo, mangted iti agnanayon aragu. Salakniban na ko Diyos, ta sikati pagkamangak. Daytoy may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Inaldaw ng agserbi as itatakder, titunggal pa di Hudyo, ket namin ado ngay daton na dagiti sumetlaeng adaton. Ngem pulos asaan nakabailan dagiti adaton, ngay katen dagiti basol. Nupay kasta, indaton ni Kristo ti may sa adaton, amay paay ti agnanayon, gapu kadagiti basol.
ket kalpasan na, nagtugaw ti manakawan ti Diyos, agurura ita sadyay, agingga ang maparmek ti Diyos, dagiti kabusor na. Babaen iti maymay sa adaton, pinagbalin na anan-anay, iti amin na tiyempo, dagiti mapasanto. Ngarod, nung napakawanin dagitoy, saanen na masapol ti daton, ang mangikat iti basol. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tumakda tayo. Sa ulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin to maitetuken ka. Sa ulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin ko maitetuken ka. Ti Apo adda kuma kada kayo. Hasta kumamet ken ka. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Gloria ti may paay ken ka, o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, kadagita nga aldaw, kalpasan ti panawen ti rigat, agsip nget to ti init, dinto agranyag ti bulan, agtinnag to dagiti betwen, ket dinto agsusurot ti ornos dagiti pannakabalin ti tangatang. Kalpasan na makita danto ti anak ti tao iti rabaw ti ulep, nga umay anapnuan iti pannakabalin ken dayag. Ibaon nanto dagiti angheles amapan kadagiti upat asuli ti daga. Ket ornongen danto dagiti tattao a pinili ti Dios manipod iti amin a paset ti lubong. Adalin nyo ti sursuro a maadaw iti kayo nga igos. No aguggot ken agrusingen dagiti bulong na ammuyo nga agbaliwen ti panawen. Kastamet nga inton makita yo a mapasamak dagitoy. Ammuyo nga asidegan ti tiyempo ket dandani mangrugi. Laglagi penyo ang mapasamak to amin dagitoy, sakbay amatay dagiti amin a tao iti daytoy akapututan. Mapukaw to ti langit ken daga, ngem pulos adinto mapukaw dagiti saok. Ngem no maipapanti idadateng dayta nga aldaw wenno oras, awan ti makaammo, oray dagiti angheles sa dilangit wenno ti anak. Tilaeng ama ti makaammo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka, o Kristo. Good morning. Welcome kadagiti naggaputi na dumaduma nga luglugar. Do pa iti taga Santa Cruz, taga Seattle dagita. May kayo agparang madamdaman niya. Nagbasa kami ti Catholic School, ijay San Jose. Katunggal Miyerkules, agmisa kami, ti ikastada di eskwela mi, kada classroom, agkolektada ilistada ti daton mi. Naduma-duma, ada ka eskwelaan mi, gaputa handang agtaltalon, ti tatang na agtrab-trabaho ijay, Manilan sa, kanayon nga kwarta ti itid na, taapaya sayang kano jay bagas. Da kami, gaputa makwarkwarta, kanayon a bagas.
No daduma malipatam di bagas mo, mga lakas sopot godwaem di daton jay kaudam di daton jay kaabay mo na piatap no adam kasi mailista ka mamaynusan ka no awan daton mo kasjay kada Miyerkules kasjay ti kami jay Catholic School jay San Jose di practice me jam mo no kasano tatan. Kaday jay nga daton kada kami siyempre idi pa ila hangko maawatan ano nya ti daton. Agreklamo ka, nagbutsyog ni paday kanin na amin day ta. Igatang na lugan na, ay excuse me ada kay nga taga Sigubia ka, may masagid ta kwartayo, damagan nyo kada dagita taga finance ka, so dapay tinakautang. Mayati sistema tayo dito ni Nueva Sigubia, ta hami masagid ta kwartayo. Hami masagid nga personal nga usarin, di padi. Dayjay upis ti mang tengel. Iti sabali mabalimpay nga mahaan kanya tayo. Kay idihang ko maawatan no nya ti daton. Iti panagawat ko ti daton idi obligado ka amang ted. Lakas jay. Mas lamula kanyayo Naduma-duma nga klase ti panagdaton. Idi kalman ade may nangyad ti daton nan sa nga silupin nga lip aken na iwa-iwa na ukisan pa yan, si datay tumadamdama, adamo may nangyag tinatengnan, taparan tumadamdama para di kongreso tayo, adamo nagitiden nagaya daton. Naduma-duma klase ti daton. Ngamnukit kitaan tayo dito maibasa, ti umuna nga maibasa, dagiti Hudyo, idaton da, idi panawa, idi adda ni Apo Jesus, kinsakbay ni Apo Jesus, ti daton idi pagsupapak ti basol. Idaton da iti altar ulit-ulitin na kuna nangarod ni Daniel dagiti Hudyo ulit-ulitin na nga inda ay iti maikadwa maibasa dayjay ulit-ulitin da nga idaton ti disayem nga daton tapang supapak iti basol iso nga idi no damor nga adot itinag mo di kolekta dakkel nga mapanji kararwa sa dilangit ti kararagam kano dakdakkel ti idaton mo dakdakkel mo ti tiyansam. Kadi pa ino dito Salcedo, nagbasit maisalakan na kin. Second collection, kunan niya po. Padi klingling, kunan. May mo jaguni kanot na mapanjilangit. Datayo haanen kunana, ti maikadwa nga maibasa ni San Pablo, kadagit ti ahan nga ni San Pablo, surat kadagiti Hebreo. Anya dayjay naaramidan ti kangrunaan adaton. Anya dayjay kang runaan adaton dadtoy tinasantuan nga altar ni Apo Jesus. Haanen nga numag-agdat daton tayon haanen nga pagsupapak ti basol. Naglakaki dino ti surutan tayo kapag supapak ti basol da kayo nga adda mabalin na di met. Nalaka aglalaki kalatan, agbabae kalatan, agtakaw kalatan, agdaton kanto iji simbaan. Di mo naglaka? So papakam lang. Uri hangga basta damabalin mo, uri hangga garamid ti nasaya atin. Basta agdaton kalatan. Kararagan na kanto ni Pade. Haan nga mabalin. Haanen ko na ti may kaddo nga maibasa. Nalpasan ti kangrunaan adaton nga ison tinang punas ti basol. Iso nga dagiti daton tayon tulong, pagayat, pagyaman kini Apo Dios kadagiti bendisyon kin grasya na kada tayo daytan ti daton. Apay gamin niya kasto iti sarsaritaan na. No kitaan tayo dagiti maibasa tayo umuna. Ibagbagana ti diti umuna nga maibasa agparang to ni Miguel ti anghel ti Apo addan tulistaan na no sinno dagitay maisalakan. Addamot issue sa tilistaan. Tano malabsan tinagan mo iya ayoda ka makigubat ka. Di mat? Nakarikreklamo ka kini kapitan, day nga kapitan. Agdalos tayo, dagita nga kakagawad ka datanaw, ti agdalos. Intun maikabil ta, hangan na ikabil tanagan mo ta ayoda ka. Ay, suda man lati agnamnam, ay, sadot ka mo nga rod. Kritik ka, mo maitultulong mo. Intun handa ka inlista sa ka, agreklamo. Kaya di adan tulistaan na, sino dagiti nakalista ko na. Sino dagiti adanagan na nga mapan pagtitipunan tayo. Umuna. Sino dagiti adalistaan na kunana. Idi na idatonan ni Kristo. Idi inted nan tibiyagnan dayta ti perfect offering. Di mat kanya tayo no agidaton da idi kaday tay unblemished lamb kunana dayjay. Daytay karnero nga awan ti paka pilawan na. Nang nanggagyo dayjay.
Kani Apo Isos, ti karnero nga awan pakapilawan na. Kaya idi kanya da, no ti karnero nga idaton mo ka luping tilapayag na, han nga mabalin. Kaslamo ila kanyayo. Imay ni mangagas, partin nyo tababoy, inton na partiyo, bangking ti dalem na, balbalyan nyo, ay ka, ala nga ala ka, manutikab mo ti iawid nan. Unblemished lamb, idi ununa na, ti padi, kitaan da pa, no perfect. No da kurang mo at da madina impediment kanya da iti kasla jay perfect offering. Ngam tatta ni Apo Jesus ison tinaidaton iti altar nga perfecto nga awan pakapilawan na kinapakawanen ti basol. Kasano pan nakapakawan ti basol? Nailista tayon. Iso nga ko na sinod di iganan ti anghel kada listaan na datayo. Dimot no agbutos kayo ada diti kabil ni Mr. inya diya indelible ink. Kano binunyagan na kanay Apo Padi, adda indelible mark tayo, hantay nga makita. Nakasurat tanagan mo ijayan. Nakaramang kan, gapo da ito'y daton nga imay ni Apo Jesus, ta iso nga rin tinangilungalong ti bunyag, iso nangilungalong ti misa, iso tinangirugid dagiti sakramento, idinabunyagang kan, nakaramang kan, iti bagina nakasurat tanagan mo. Kaaddan to di gundaway nga umay ti anghel ko na nakaramang ka di jay. Ngam kaya na nga sa uwan no nakasurat ang tinagan mo adda ti pan nakaisalakan ka na tayo. Ngam haan nga 100%. Mabalin ako na ni Santo Papa kano addaman impyerno no mabalbalin awang kuma nagyan. Taapayang man ang ngaasi ni Apo Diyos. Ngam ti tao adda ti aramid tayo di tulong ti pan nakaisalakan, nabunyagang kan, naisalakan kang kin Kristo, di aramid mo, ti mangtulong ti pan nakaisalakan mo, anya day jay. No ti tao kinatangsit, ngahan na kayat ti agbabawi, kadagiti basbasol na, iyadayo na ti bagina, uray kayat ti Diyos nga maisalakan. No ti tao kan na kayat nga pagbabawyan, dagiti kamalina, nangro na dagiti nadadagsen, uray kayat ni Apo Diyos nga alaen, iso ti mangyadayo di bagina, iso ti nga maisalakan. Kaday to'y perfect offering ni Apo Jesus na dadtuyan, pinunas nan ti basol, agtultuloy nga mangpunpunas ti basol, itinasanton ako munyon. Kunana ti may ibanghelyo tayo, nagmayat. Anya ti imbagana, agsipnget to, umay to ti anak ti Diyos, nakabatay ti ulap. Apay nga dayto ti ibagbaga na into gamin no next Sunday, Christ the King. Ibagbaga na ti kanibusanan ti lubong ni Kristo ti Ari. Kakunana ti langit ken daga marsuod to madadael to. Tintulaeng saok ti agbati kunana. Kasano ti panangilawlawag tayo ngortata padasen tayo. Kunana jay opening prayer tayo. Ti panagserbiking kaapo, iso ti pakakitaan ti agnanayon kendi agsarday aragsak. Panagserbiking ka. Kitaan tayo. Di mat dagiti very worldly, very temporary dagiti ragsak tayo. Kitaan nyo di ubing. Itugot yo ta apuyo, itugot yo di anak yo, mapangkayo di tiyandaan, kakaasi kaya mga apot di matanan no labsan na dagitay ay ayam haan. Lo di di bulan kung kuno kasi mo ta sigurado nga agpagatang uri na gado ay ayam nan agapa kayo agkulaidag no. Di laeng tiragsak na ay ayam. Nalpasin hampay nga makan. Inton kuan ngumato day jay ragsak na. Ton dumakdakkel bisikletan. Dumakdakkel motoren. Dumakdakkel kutsen. Dumakdakkel balayan. Ngam na nakagatang ka, kasla kung makada kayo, very temporary mo, jiragsak tayo. Ang ambisyonam data nga, motor mo, ang ambisyonam data nga lugan mo, into na adatan ka, mataptapukan to mulaang. Malaksid ano ikam ti kandela na takas la blessed sacrament nga pa mo, Diyos-Diyosan ta, lugan mo. Haamot, temporary. Ingkargarigatam tinagbalay. Into na nakabalay ka tinakadakdakelanan ta damot ka ba ulam. Ay apaw tintula matangtang danam nga agdalos at nagsulit mat. So malaang temporary. Kada kayo nga nagtrabaho, kada kayo nga medyo natataenganan, idi tartari gagayan tayo tagtrabaho. Apo, agkatrabaho ako ma. Idi naawat ka, permi ragsak mo.
Idi nagtrabaho ka, apo, ag-retire ko man. Apaya. Ti inaldo-aldo nga pa nagbiag tayo, very temporary mo, very, anya na ganan, apagbiit, very short mo, jiragsak tayo. Nagbiit. Haan na masupapakan. Kasla ko mama, nanya ka no, mestra ka, agtrab-trabaho ka, munisipyo, wana anyaman, gurang ka, apo apang kamo, jikandon, siyempre, maayayo mo tabagbagim, pakuluram mo, paunat mo, agpakyutex ka mo sa ka, agarte-arte nga, agkapot, tricycle. Nalpas dong aldaw ko, awamatan. Awamatan. Temporary. Kaslamulakan niya tayo, nagbiit. Kano kitaan tayo, uri tibiyag tayo, idi abutan tayo, ti karir tayo, nagpingat tayo, idi nagpas di alimpatok ti karir, kaya tayo, ag-retire tayo. So nga rin ko na nga, kung kuna pa di Facebookon nga, which is true, matauray siya, medyo biktima ak matikas to yun. No sumrek kami, idi, pukulon, wow, eternity, drakar, tatang ka, narirelax mo, no sumrek ka ka, efficacent oil, omega painkiller, mo daya mga angot mo, kadadagitay. So matiragsakin, apa yung mga bangbanglon, naangot ko na matan, nalpasin. Ngam apay ti ibagbaga na ditoy nga ti saok marsu ay ti lubong marsuod ngam ti saokaan ti panagserbi ti agpaot kunana. Isu nga dagito nga ragsak tayo, adu dagiti pangtapal tayo, ti biag tayo, karir lugan sa niko kada amin ngam di pala ang gayam pudpud no nga ragsak ti agserbi ken kuana. Kitaan niyo may sa pamilya. No adda ayan ayat no agbiag ti sao ni Apo Dios iji maysa nga pamilya ta adda pa nagpipinakawan uri adda agkamkamali naragragsak to payla engem DJ minil-milyon ti sanikwana. Di pa nagkakaaruba. No adda agkamali adda pa nagpipinakawan awatem agsisinnerbi naragsak nga pa nagserbi iti kay kaaruba. Naragragsak to payla engem DJ adda titulom. Ngam awam mamatpatiking ka. Iji trabaho tayo. Nagmayat at ang trabaho, nagmayat ti umawat. Suffering to pailaang, stress to pailaang, no data ka trabaho, di kayo maagsarsarita. Agpinpin na sugki kayo, isang ako nga, at dalapunpunak ito nga nakakusilap, ay yak itultuloy. Tanudad duma, ti pangararamidan tayo, tirigat tayo, datayo. Mabalim mo mga pakawanan, mabalim mo ti agpakumbaba, mabalim mo nga so papakam iti ayat kinragsa, ngam no ti pampanunutom kaji kamalina, ala inlansam ti bagim di jayan, dim kabailan ti mamakawanan, impyerno ang abiyag dayta. Iso nga ro dati ko nana, ti pakasarakan ti ragsak, iso ti panagserbi. Gati salsalud-sudin na dito'y kakabsat, datayo kumatat ta agdama, nakamaldit ginagan tayon, idinabunyagan tayon, nakaramangkan. No agbibiyag di sa uti Diyos king ka, di balayo, mariri nada ka di nga agbibiyag ti sa uti Diyos king ka, di trabahom. Mariri nada ka di nga agbibiyag ti sa uti Diyos king ka. Iti community tayo, iti gimong tayo, di pa nagkakaaruba tayo. Mariri nada ka di nga agbibiyag ti sa uti Diyos. Kano agbiag kanya tayo dayjay awan dua-dua kukuha na ka. No agbibiyag ti sa uti Diyos kanya tayo no maibiyag tayo, maiburay tayo, awan dua-dua kunana nakalistamot ajinagan tayo. Tipay pagsayatan na daytoy. No agbibiyag ti sa o kada tayo, no adda ti ragsak kada tayo, no maibilang tayo ako kuana, anya ti gungguna tayo, nanamay nga biyag, naragsak nga biyag, naginawa nga biyag. Ngam no ti biyag tayo, may sa akamali, ilanlansa tayo, may sa nga panakairuruman, tututukan tayo, di tayo kabailan ti mamakawan, ay ka-impyerno ang biyag dayta. Isudya ko na mapandati sa bali, agnanayon nga panakaibabain kintuok. Kati saludsuden na, adda ka di pa nagserbi nga napudno, ti masal saludsuden na, kas ano ka ado tinakari na nga adda ni Apo Diyos king ka. Adda ka di makariri na nga adda ti Diyos gapuking ka. Kaya na nga saon, kas ano ka ado ti naserbiam nga napudno. Kas ano ka ado ti napadasam nga inayat.
Kasano ka ado ti tao nga pinakawan mo nga nagkamali? Kasano mo ti kaado nga nagpakumbaba ka di nagkamali ka? What is the use of your career? What is the use of your sanikwa? What is the use of your title? Nagnay ngayon ngam damot gapuking ka. Awam mo ti makariin na nga adda ni Apo Diyos gaputi di mo kayat nga pagbabawyan. Kasano nga roti ko na tayo di nga pan nakaisalakan. Kakakabsat, dito yung mati awis na kanya tayo. Dito yung mati ibagbagan na kada tayo. Nakalistan ajinagan tayo, anak na tayo ti Diyos. Datay amin. At depende lang kanya tayo, no tarigagayan tayo ti umadayaw. Maikadwa, kasano dito nga agnanayon nga sa uti Diyos, sika kinsiyak, na ibunyag nga rod kanya tayo. Babaan ti daton nga agnanayon, nga haanin nga mapugsat nga daton, may maysa nga napatig nga daton ni Apo Jesus, nakamula kanya tayo. Katatatis karit na, ti challenge na kanya tayo, kas ano nga agbibiyag day nga sa uti Diyos king ka. Babaan kin Kristo, ti aramid mo, ti panunot mo, ti panakilangan mo, maririinada ka di. Nga adda ti Diyos itigimong tayo. Tasika tao nakangaro ti Diyos, anak nakangaro ti Diyos. No maaramid dati kakabsat ka, anya ti ragsak tayo, biyag nga naginawa, biyag nga awan pagkurangan na, biyag nga adda nagkaykaysa, kasla kadagiti disipulos na. Karitan tayo ti bagbagi tayo. Nakurang pa ti impaay mo nga ayat. Karitam di bagi mga agayat. Nakurang pa ti impaay mo nga napudpud no nga panagserbihan nga managin ko na. Ipadas mo ti agserbi. Nakurang pa ti kinapakumbaba. Ikarkarigatam ti agpakumbaba. Day tamo ila ti kayat na. Nakurang pa ti pamakawantap no naragsak ka. Ipadas mo nga isero di pamakawan mo. Hanggang mga ibabati. Takitaan tayo, no, kasano, ag-transform, o rekutaan nyo, no maaramid mo dahi ay Apo, agraman rupa tayo, lumawag, agraman rupa tayo, rumagsak, tiwagas ti panagbiag tayo, naragsak. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kendaga. Ken kadagiti amin ang makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo an Jesu-Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos ang nagtao di ti Diyos. Silaw ang nagtao di ti silaw. Napaypayso a Diyos ang nagtao di ti napaypayso a Diyos. Nayanak saan ang naparswa. Diyos sa kasmetlain iti ama. Ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin ngadda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagapot sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamat anaylan sa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket naitanem, nagungar iti may katlungal daw. Kas palawagan dagiti nasantuan na surat, imulit sa dilangit, kat si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag, ken dagiti natay. Kat ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti profetas, mamati akmet ti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbaso, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag iti lubong amasakbayan. Amen. Kakabsat, makipagmaymay sa tayo, kadagiti amin a kaming, kaming ti simbaan, amang idatag iti nailangitan nga ama, kadagiti kasapulan tayo, bayat, ti panangpadaan tay ken Kristo nga ari ti sangalubungan, iti tunggal kararag ko na tayo, Apo denggen nakamkadi. Apo denggen nakamkadi. At paay ti Santa Ina nga Iglesia nga dauluan ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, sapay kuma tagtalinaed, anapudno iti akem, ani pabaklay kadakwada, iti kasta,
may sagana da amin na tattao nga agtaeng iti Diyos, ita kenti masangwanan na biyag, kumararag tayo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kadagiti amin na may dadaulo iti pagilian tayo, masursurod ako mang ipateg ti na Kristyanwan na biyag, ti tao, babaen ti kinaridamda, amang parmek kadagiti dakes nga struktura, amang dadael ken mga lililaw kada tayo, nga agturong ti Diyos, kumararag tayo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay kadagiti kakabsat tayo, ang masaksakit, may dadanes, ken may tugtugod. Sapay kumata kanayon, asiliririinda, ang mga miris ti panangipateg ti Diyos, kadakwada, iti baet, dagiti irigat, ken panakasubok, asagsagrapen da dito'y abiyag. Kumararag tayo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay, tigimong tayo, datayo nga adda ita ditoy, mariin kuma kada tayo anabunyagan, titarigagay, ang makipaset, kadagiti agdama a programa, ti simbaan, nga agturong iti panagbalbaliw, tapno makasagana, tigimong tayo, amang pasangbay, ini may kadwa, ayaay ni Kristo, iti anyaman akanito, kumararag tayo. Apo denggen nakam kadi. Agpaay, tigimong tayo, da kayo nga agpaay, kadagiti amin na pimusayen, nang runa, dagiti saan, ang napakpakadaan, ti papatayda. Alaen ko maidan ti Diyos, ang makipagnaed, kin makipagragsak, ken kuana, iti pagarian sa dilangit, kumararag tayo. Apo denggen nakam kadi. Agulimet tayo, antay matdawaten, dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo, amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggen denggen nakam nakam kadi. kadi. Nailangitan nga ama, adtoy dagiti na duma-duma akasapulan mi, tapno mataginayon ti income, panagridam, akas membro ti simbaan, abinangon ti anak mo, ipaay mo kadkada kami, dagitoy gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Amen. Sikati ng namami o apo, sikat buon ragsak mi o apo, tinapay adatong mi arat sa mi, kandat na suding ayat mo. Sikati salakan mi o apo, sikat buon bileg mi o apo, tinapay adatong mi ara kasagot mi, tandat na suding ayat mo. Sikati sa dirimi o apo, sikat buon tibiyag mi o apo, tinapay adaton mi ara kasagot mi, tandat na suding ayat mo. Amin o apo nga
Amay ko idaton ken ka Dios ko, kas pagyaman ko kinahimbag mo. Iti daytoy nami sa pagyaman, apoy awan minanungo adato, sapay kumatanda ka ikarian, nga umawat ibagi kendara. Bunga ti banno kenling etni, idatong italtas anak nuan sudi, amin araksa lading itmi, ikay sa miken ka o Diyos nga apumi. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten ako madaytoy adaton kadagita ima. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay lorgaan tinagan na. Ken kasta met pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Makaayo kad ken kaapo daytoy a sakripisyo para irayon na kumati panagayat mi ken ka ket gunoden na ti agnanayon a kinagasat mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Hasta kumamet ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. At dadana si tatag-ay iti Apo. Agiyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Takas taunay iti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo a makipagbiag a mayasping kada kami malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi, gapo iti kinatudyo na maisublida metlaeng kada kami. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket konami adi agsarday. Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, ket si gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mingarod ti paaymo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paaymo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted, kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, iso mayawat to, ama ipaay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darat. Darat ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Bendigos mo, kenin ka panagungan, inakami sa lakan ng loob sa kalungan. Bendigos mo, kenin ka panagungan, inakami sa lakan ng loob sa Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka taimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayom tayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten may apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, ama ikari kam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to, ken enggasatan na Berhen Maria nga inati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbigan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Esos kada tayo. Tinagan mo
Babatin mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Panakagalin gendaya itiyan ngayong nani tuwag saday. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti gana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Hasta kumamet ken Iti ka. napakumbaba kinapnon ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Cordero ni Diyos, amang iikan, kadagiti basbasuli sa kalubungan. Mga asikaw, kadagani. Cordero ni Diyos, amang iikan, kadagiti basbasulti sa kalubungan. Mga asikaw, kadagani. Cordero ni Diyos, amang iikan, kadagiti basbasulti sa kalubungan. Idem kada kami kapya, idem kami kapya. At to'y ni Apo Esos, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, nang ti may salaeng nga sa mapaimbagton, ti kararo. Siksikaw ako, ibilig ni tignakaawa, manakapsud mi, manakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo ako, di panagbiag mi, di ayat ni Diyos, intay rambakan, grasya na asago, pagrarami
kinam ay Diyos pagkamangan. Buha mo, ket nagrigan ka, malay ti amin na parswan. Manakaadipe, amin na kita, itin mo ti ilim, ti waya-waya, ti ayat ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, daiso ti biyan, amin na kapwa, rigat kinam ay Diyos pagkamangan. Siksika o apo, ti binek ni manakaawa, kinakaksud mi manakapatawan, pagkurangan mi, iturong mo ako, di panagbiag mi, di ayat di Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, daiso ti biyan, amin na kapwan, rigat kinam ay Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. Apo, imbilin ti anak mo arambakan mi ti Eukaristya pangilagip mi kan kuana. Aramidem kadi ati panangawat mi ti bagikan darana, maparayray ti panagayat mi ken ka ken iti padami a tao. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kalpasan dahi tinasanton a misa, maituloy ti training, retraining, dagiti agtarigagay nga lektor acolyte ken altar servers. Ti Apo adda kuma kada kayo. Hasta kumamet ken ka. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon. Ti man nakabalin a Dios ipaay na kumaasi aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apakaisalakanan nyo. Amen. Adalan na kay kumaadi agresat kadagiti pannursuro ti pamati ket pagtalin na eden na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Amen. Iturong na kay kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati kumagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tay ti Diyos. Sino man nagtanigagay asumurot kaniya lipatin na pag-iingat